Disney World, Florida, cartre'r cymeriadau cartŵn lliwgar yr un I gyd yn ei hadnabod. Ac ymhen ychydig ddyddiau, fydd cartre Mickey yn gartre I ddau o Gymru. Heb gadw'r dynnu, newydd orffan coleg yn Gaerdydd, y ddraddiau. A dyn, dwi'n lwcus iawn bod yr cyfle mewn fynd I America di dod I fyny. Len o'n i wedi hawys Leban, dwi'n mynd yn 20 oed, dwi'n dod o pentre bach yn y Carog yn ymwyl Corwen. Dwi wedi bod yn gweithio ers mis Medi yng Nghymru Ruthin a cyn hynny dyma fi'n graddio o coleg yn Gaerdydd. Ymmelyn wlân Cambrian Llandrindod wrth iddyn nhw deithio Cymru'n cyfarwyddo ar busnesau sy'n gwerthu nwyddau I Disney y cwrddo ni ar ddau. Am nifer o resymau maen nhw'n edrych ymlaen at gyrraedd Florida. Mae yna bobl o Morocco, America, Canada, Ffrainc, yr Eidal. Gobeithio wrach byddai'n gallu dysgu iaith arall tra dwi'n yna hefyd. Tra dyn ni'n cael siawns I fynd I coleg a astudio sut mae Disney y marchnata busnes hefyd. Felly wrach fyddai'n siawns I gael iaith arall tra dwi'n yna. Mae gynna I ddiddordeb mewn teithio ac wedi gwneud lot o ieithoedd efallai'n coleg. Diddordeb mewn gwahanol diwylliannau felly a dyn cyfle mae gael cymysgu pobl o bob man dros y byd I gyd I ddigwyr. So mae'n gyfle gwych I ni. Dwi'n excited, mae gennau ofyn, weithio dwi'n eisiau mynd, weithio dwi'n eisiau mynd. Unwaith I hyw a hawys gyrraedd America, bydd disgwyl I nhw weithio yn y siop Gymraeg, gwerthu nwyddau o Gymru a ateb llu o gwestiynau'r Americanwyr. O di, mae'n dipyn o gamp, ond dwi? Dwi'n siŵr fod nhw'n gofyn I ni ddeud, say the things that you know in Welsh. A fi pawb yn gofyn, what's the longest town in Wales? A siŵr fod ni'n dweud Llanfair PG iddyn nhw. Yn bennaf, gweithio mewn siop da ni yn gwerthu pethau sy'n cael ei wneud yng Nghymru wedi cynhyrchu dim ond yng Nghymru lle. A dyn cyfle I werthu pethau yma ag hefyd gwerthu Cymru yn hanes ni'n diwylliant ni. Does dim dwywaith y bydd yr oriau gwaith yn hir ac efallai na chaiff hyw na hawys gyfle I fwynhau difyrrwch Disney. Ond yn fwy na cynefino'r oriau hir, bydd rhaid cyfarwyddo ar gwres. Dwi'n mynd I wisgo fel y ddynes Cymraeg efo'r het a'r sgert a bob beth fel yna. Fydd hi'n dwym braidd? Fydd hi'n andros o dwym, ond job dda bod gen yr Americanwyr air conditioning. Pa rhai o'r cymeriadau Disney wyt ti'n edrych ymlaen at gwrdd â nhw? Yn ogystal â cwrdd â nhw, am un diwrnod y flwyddyn, da ni'n cael y siawns I fod yn un o'r cymeriadau am y diwrnod lle. A dyma os na I wneud hynny gwn I weld, ond sef syniad. Cusan fach I mini cyn ddod adre? O, gobeithio dde, gwn I weld. Gan taw lle I ddoi yn unig sydd I weithio yn y siop Gymraeg yn yr Epcot Centre, yr agosad o I at fynd yno, yw mynd â siamplo'r nwyddau adre gyda fi. Blwyddyn ydi o, blwyddyn gyfa. Gweithio oriau hir a dim llawer o brec lle tra da ni'n gweithio, ond dwi'n meddwl falle bod gen I mis ar y diwedd I cael mynd I gwahanol lefydd yn America. So bydd hynna'n gyfle gwych chi. Dwi'n siŵr fydd hi'n flinedig iawn erbyn ni'n dod adre ar ôl 12 mis. Byddwn ni eisiau wedi gweld sydd bein, ond gobeithio ni wneud bob peth yn yr amser yna. Jenny o'r rhaglen wythnos yn ôl, y ddwy ohonyn nhw'n gweithio mas fan hyn yn Disney. Wel, heddi, ni wedi dod I rhywle sy'n eitha tebyg ac eto yn eitha gwahanol, achos ni yng nghanol studios MGM fan hyn, ond I ni? Odyn. Theme park yw fel y lleill, ond mae hefyd yn studio sy'n gweithio. So chi'n gallu gwneud sioe fel Indiana Jones. Indiana Jones, mae o'n gweithio, sioe'n gweithio, a mae yna bobl o'r gynulleidfa yn cael ei dewis fel dyma'n ffrind hi ar ôl dolyg ac oedd hi'n dod yn arferchog. O ie? A mae ffilmiau'n cael ei gwneud yma. Pa ffilm sydd wedi cael ei wneud yma'n fwy o diweddar? Instinct gyda Anthony Hopkins wedi newid cael ei orffen yma. A mae hwnna mynd allan adre mewn mis Awst. Felly, os bys rhywun eisiau gwneud rhywfaint o star spotting, mae'r lle I ddod, yfe? Os, maen nhw'n aros ti fel sy'n Chinese theatre yma a maen nhw'n siarad dros y microffon I bobl so. A mae yna bobl yn cerdded o gwmpas yma, felly, dach chi'n ffotograff bob sy'n chi. O, reit, neu hyd yn oed yn rhithro I fynd i'w gwaith yn y bore. Ond hefyd, fan hyn dwi'n deall, mae
animation Disney yn cael ei wneud fan hyn, mae'r ffilmiau mawr felly'n cael ei gwneud hefyd, ie? Odyn. Mae'r Tarzan newydd cael ei orffen yma hefyd. A mae hwnna allan adre yn ymwdolig, da ni wedi gweld o yma'n barod, a mae hwnna'n arferchog, werth i weld. Cer i weld e. O'n i'n clywed falle mae hwnna yw'r un mawr nesaf, ie? Odi. Odi. Ond wrth gwrs dim ond ffilmiau ar set sy'n yma, fel bob man arall yn y rhan yma, byd mae'n rides yn dweud. Mae rhywbeth i bob oedran yma. Yn enwedig pethau fel Tower of Terror, Roller Coaster, Roller Ride, a Star Tours. Reit, le am i nesaf re? Tower of Terror, dewch hwnna. Na'r Hollywood Tower Hotel, sa'n licio clywed sŵn y sgrechen sy'n dod o'na. Beth mae fel? O na, sa'n mynd ar, ddim yn hoffi fe, mae'n rhy uchel i fi. Mae'n arferch, ydych chi'n mynd i fyny'n gyflym, mae'n dod lawr yn gyflym. Bydda'n nhw? Jenny? Na. Na, fi dy Jenny fan hyn. O, dwi'n dod joio'r hunan, welwn i ti wedyn. Beth o fe? Dwi'n crynu ond wedi arferchog di ar anwyl. Ers nhw newid y reid, da ni rwan yn disgyn tair gwaith yn lle un. Rhywun beth yn ddigon i fi. Na fi'n deall bod yna reid newydd ar fi'n agor fan hyn, os e? O, so rock and roller coaster yw e, sy'n agor mis nesaf. Stori am Aerosmith sy'n mynd i'n gyngor, a mae'n hwyr i'r cyngor. Felly mae'n gynnu'n lleidfa wedyn yn mynd mewn limo, a da chi'n mynd 60 milltir awr mewn tair eiliad. O, di hwnna ddim yn swnio'n un i fi chwaith. Ond mae yna ddigonedd o beth yn neud ma'n, nag ys e? O, os. Mae'r lle'n llawn o bethau. Mae'n wastad popeth newydd, pob dydd. Mae'n gret. A hyd yn oed i bobl sy'n gweithio yma, alla i'n dychmygu fod chi'n mynd yn ffedap? O, na, beth. Na, mae'n anferchog.